Das sudah gini. Dan bagus sini kamu. Lima di sana bela sini. Karena yang Oke. Kita mau siapa? cantik kalau yang 18. Iya, boleh lah kan? Saya kasih nomor. Oh, saya cek dengan berat. Ya, tes mic dulu. Daniel kita tunggu ya. Masih selalu kompetisi. Jet, tes mic. Ya, boleh. Oh, Halo. Salam sejahtera. Terima kasih kepada pihak Jabatan Perlindungan Alam Sekitar kerana memberi peluang kepada kami daripada SDK Takis Hapar untuk membentangkan inovasi kami yang dinamakan Intelligent Drainage Monitor atau IDM. Saya Jedi dan bersama saya ialah ahli komputer Eco Warriors iaitu Dexter, Ivan dan Vermina. Hari ini kami ingin berkongsi bagaimana IDM menjadi satu inovasi sekolah yang kini bersedia untuk diaplikasikan dalam operasi pemantauan salinan sebenar serta berpotensi menyokong engineer nasional berkaitan pengurusan risiko bencana kecil dan kelestarian alam sekitar. Tuan-tuan dan puan-puan, yang saya menyentuh situasi yang sangat dekat di daerah Papua. Awal tahun ini, sebelum hujan lebat yang tidak sampai plus 20 menit, telah menyebabkan beberapa banyak kawasan daerah Papua ditenggelami air. Contohnya di Kinaru, Limbahau, dan Limbahau. Dan lebih menyedihkan lagi, mereka tidak dapat tahu dan tidak dapat meramalkan bila banjir kilat akan berlaku. Yes, okay. Dalam semua kejadian ini ada satu perkara yang sama. Dan siapa tahu bila arus air mulai naik, tiada rekod, tiada notifikasi, tiada amanan awal. Orang hanya sadar bila air sudah sampai ke pintu rumah. Kita hanya bereaksi selepas banjir berlaku, bukan sebelum. Dan bukan banjir sahaja. Pada bulan Agustus yang lalu, hujan berpanjangan menyebabkan tanah runtuh di jalan nama Papar Kinal. Puncaknya, air yang sepatutnya mengalir di longgang tersumbat, melimpah ke tebing dan melemahkan struktur tanah. Semua ini berlaku kerana kita tidak dapat melihat apa yang berlaku di dalam longgang. Realitinya, pemantauan longgang masih bergantung pada pemeriksaan manual, pekerjaan yang terhad, dan laporan aduan selepas kejadian. Longgang mungkin tersumbat 3 hari sebelum kejadian, tetapi kita tidak tahu. Kita hanya bertindak selepas insiden terjadi, kerana kita masih beroperasi secara reaktif, bukan proaktif. Ini adalah punca utama banjir kilat berlaku di Papua. Banyak tidak amaran yang dapat disampaikan kepada komuniti, dan ibu bapak pun tidak dapat sempat mengambil anak mereka dari rumah, tidak dapat menyelamatkan dokumen penting, dan tidak dapat menyelamatkan kendaraan mereka. Bayangkan jika kita boleh meramal banjir kilat 5 menit sebelum dia berlaku. Bayangkan
jika kita dapat notifikasi awal sebelum banjir kilat berlaku, dan bayangkan sekiranya kita boleh meramal jika banjir kilat ini berlaku di satu tempat. Hari ini kami membawa penjelasan. Intelligent Drainage Monitor atau IDM dibangunkan untuk mengesan paras air dan potensi sumbatan secara masa nyata. Selain itu, IDM mampu memberi amaran awal melalui telegram dengan maklumat lokasi. Di samping itu, IDM juga mampu menapis bacaan sensor menggunakan AI dan Kalman filter. Dan akhir sekali, IDM memberi data tepat kepada sekolah, komuniti, MDTP dan JPAS. Tuan-tuan dan puan-puan, IDM ialah peranti IoT, iaitu Internet of Things plus AI, yang memantau paras air longkang menggunakan sensor ultrasonik dan fail-safe flow switch. Antara keunikan IDM termasuklah bacaan paras air setiap 200 meter per saat. Kedua, menggunakan AI linear regression untuk ramalan masa limpahan. Ketiga, mempunyai alert system untuk mengelakkan banjir notifikasi. Di samping itu, IDM juga menggunakan Motor Web UI untuk konfigurasi tanpa wayar. Selain daripada itu, IDM mempunyai ketahanan luar yang baik yang terdiri daripada pelantah aluminium dan PVC IP65. Dan akhir sekali, IDM mempunyai dual-core processing untuk memastikan pemantauan tidak terhenti walaupun Wi-Fi berada dalam keadaan perlahan. Baik, untuk menunjukkan bahawa Intelligent Drainage Monitor bukan sertakan konsep tetapi sudah berfungsi sepenuhnya di lapangan. Saya akan tunjukkan satu live demo bagaimana peranti ini dapat menyiasat paras air, menapis gangguan, mengawal banjir dan mengaktifkan aura kecemasan. Sistem ini telah disambungkan kepada Telegram. Tuan-tuan dan puan-puan boleh lihat screen paparan Telegram di hadapan. Baik, untuk membuktikan IDM berfungsi, kami akan membuat simulasi ringkas bagaimana peranti ini dapat bertindak apabila paras air berubah. Ini adalah unit IDM 2.0 versi yang terkini. Ia sudah disambungkan kepada Telegram. Low power. Mari kita lihat bagaimana IDM berfungsi. Low power. Low power atau IDM benar? Tidak. Tanpa Itu mereka. baik, kamu Ya. mau charge tidak? Ya, tapi pendek sih dia punya. Ini kita lihat.
Ini adalah bacaan normal set IDM yang ini adalah bacaan normal IDM. Ya, dia punya baseline ialah 29 cm. Dia akan menapis segala percikan air, ombak-ombak, dan tidak memberi amalan palsu. Mau tahu? Kasih sebulan. Terus kalau itu, Telegram. Ya, apa tadi tuh kau kasih tempes-tempes? ya, Simulasi. simulasi. Ada. Jadi kalau dia bergoyang, Oh, so when dia bergoyang, dia tidak akan memberi amaran palsu yang sangat banyak. So bila kasih goyang ada goyangan dalam air begitu, dia akan dapat detek itu hanya ombak dan percikan air. So dia akan pastikan amaran yang dia dapat itu tidak palsu. Jadi sekarang saya akan naikkan paras air dalam sedikit. Ya, ya. kalau tak keluar pilih di koridor. Memang tingkat 1, tingkat 2 aku pernah Sekarang apabila air sedang naik, berarti ini IDM akan memberikan bacaan bahwa air telah menaik. Kayaknya mau motor lain. So, dia perlu pastikan yang itu air stabil, ya, bukan amaran palsu. Ya. Jadi salah satu contohnya, Iya. Boleh kalau nanti penuh kan terus oppo. Iya. Selalu mencoba. dia akan beritahu macam begini, dia punya amaran. Dia akan baca, terus dia akan send message jika bacaan itu sudah menjadi bahaya. Kali ini kami akan menambahkan air dengan lebih agresif. Agresif. Ya, untuk
Bayangkan hujan lebat lah. Nah, untuk menggambarkan situasi hujan lebat atau longkang tersumbat. Air pasang. Air pasang. Boleh langsung ke itu bunyi alamnya. Selepas sudah jadi terlimpas ini sensor ini kan terkena flux switchnya, dia akan memberi amaran terus kepada telegram dan memberitahu bahwa parit tersebut telah overflow, telah sumbat, telah melimpas bibir parit. Dia hantar balik-balik. Yes, dia antar balik dan selepas beberapa message dia akan berhenti supaya dia tidak spam itu message balik. Jadi dia akan bagi sekitar 5 message, dia akan berhenti untuk 5 menit baru dia akan send lagi message. Kalau dia sudah surut, dia akan send message lagi kan? Enggak, dia akan terus. Oh, selepas sudah terus sebelum dia tidak sudah habis. Oke, selain itu IDM juga mempunyai kelebihan, yaitu dia dapat beroperasi tanpa internet atau wifi, yaitu offline mode. So apabila dia terputus saluran internet, dia akan masuk mode offline. Jadi walaupun dia tidak dapat menghantar message, dia akan dapat detect itu air dan memberikan amaran melalui buzzer dia punya siren dia. So kelebihan terakhir bagi IDM ialah konfigurasi tanpa wire yang baru saya tunjuk. Tuan-tuan tidak perlu memprogramkan semula memprogram semula code ataupun membuka untuk menentukan setting dia. Semua ini boleh dilakukan dalam web UI yang memang telah diprogram khas untuk meringankan beban pengguna. Boleh menukar nama ini device, boleh mengsettingkan supaya dia boleh menghantar message dalam Telegram menggunakan channel ID dan membuat bot token. Ini adalah dia punya antara setting yang ada di dalam web ini. Delta yang mengira kelajuan air naik, absolute mode yang mengira sekiranya paras air yang naik telah melintas paras air yang telah ditetapkan. Percentage mode ialah mode yang mengira kapasiti air yang sudah dicapai oleh air dalam parit tersebut. Jadi sekiranya mau mengawasi air di dalam sungai, boleh guna delta, dan mereka kapasiti tangki boleh guna percentage. Absolute mode ni boleh guna di tangki dan di parit dan di sungai pun boleh. Sebab dia
Mode ini adalah paling simple antara semua mode. Escalation setting ini kalau dia punya air sudah naik, sudah mencecah kelajuan 0.50 cm per saat, dia akan membuatkan IDM lebih sensitif dan mengantar message lebih cepat. Delta threshold pun ada tujuan yang sama. Sekiranya di mode delta, dia akan air tersebut dia punya kelajuan mencecah 0.50 cm, dia akan memberikan amaran dengan lebih cepat. Dia akan membuatkan IDM lebih sensitif dan memberikan amaran dengan lebih awal. Semua ini boleh ditukar mengikut kesukaan pengguna. Boleh 1 cm, boleh berapa saja yang pengguna mau. Capacity threshold ialah amaran yang ingin diberikan oleh IDM. Contohnya, kalau dalam tangki tersebut, kalau dia sudah melimpahi 70% daripada kapasiti tangki tersebut, dia akan memberi amaran kuning, yaitu medium. Kalau dia sudah mencecah 90% dari dalam tangki tersebut, jadi dia mau ke tangki akan penuh, dia akan memberi amaran merah untuk memastikan pengguna tahu untuk tindakan segera diperlukan. Cloud Integration BYOC yang tempat penyimpanan data semua data-data yang IDM dapat, bacaan data air dalam tangki ataupun parit di mana jet IDM akan dipasang. Anda coba perlu paste dia punya Google Script di URL dalam Google dan download itu bacaan, and then Anda boleh tengok bacaan dia dalam sini. Ini dah bacaan dia, boleh nampak dia akan bagi banyak bacaan. Dia tertarik, ada tarik bila dan apa bacaan dia. Ini adalah bacaan. Okay. Semua data akan simpan di sini, so boleh digunakan untuk kajian yang akan datang. Ini adalah semua dia punya option. Yang satu download Excel untuk download itu kajian data-data yang disimpan oleh IDM. Save setting untuk save semua setting yang telah ditukar oleh pengguna. Clear history untuk clear history di dalam file data yang disimpan oleh IDM itu. Open Telegram untuk membuka Telegram yang digunakan oleh pengguna untuk mengantar message. Send test alert untuk mencoba signal sekiranya IDM telah terkonek atau tidak. Reset question untuk mengira kedalaman parit tersebut. Jadi semua ini boleh dikonfigurasi dalam web UI IDM. Ya, semua ini membuktikan bahwa IDM bukan prototype teori, namun merupakan sebuah sistem yang stabil dan boleh beroperasi secara sebenar. Ia menggabungkan AI, IoT, sistem fail-safe, dan data masa nyata untuk memberikan amanan awal yang tepat dan boleh dipercayai. IDM sebenarnya telah diuji di 2 lokasi, yaitu di sekolah kami, SMK Tatis Papa dan Kampung Tanaki Papa. Dan hasil dapatan daripada pengujian tersebut
masalah kosong amaran palsu selepas penambahbaikan Kalman Filter 2D. Selain itu, komuniti juga melaporkan peningkatan kesedaran risiko banjir. Dan seterusnya, data daripada IDM telah membantu pihak sekolah merancang penyelenggaraan secara berkala dan akhir sekali okay. IDM berpotensi menyokong JPAS dalam pemantauan pencemaran air permukaan, pengumpulan data hidrologi komuniti, menyokong pencegahan bencana kecil, mengurangkan risiko banjir kilat di sekitar sekolah dan kawasan komuniti, dan sumber data untuk laporan impact alam sekitar. Dan sekarang IDM telah berada pada tahap bersih 2.0. Sebenarnya stabil dan sedia direplikasi. Antara potensi pengembangan IDM termasuklah integrasi solar panel, menggunakan dashboard awan iaitu IoT cloud untuk kegunaan MDPP atau JPAS, integrasi sensor kualiti air seperti tahap PDD dan tahap pH, penggunaan dalam sungai kecil, kolam tadahan dan sistem berparida bandar, penggunaan sensor bunyi siren yang lebih kuat, dan model komersial kos rendah untuk sekolah dan kampung, dan akhir sekali integrasi sensor yang mampu mengesan gas box. IDM, intelligent management itu bukan sekadar projek sekolah yang merupakan salinan pengesan AI yang pintar dan cost efektif dan dapat membantu komuniti dengan lebih tepat dan berasaskan data. Kami berharap agar JPAS dapat menyokong IDM, seterusnya meluaskan IDM ke komuniti yang berisiko banjir dan komuniti yang berisiko banjir untuk menyediakan komuniti tersebut supaya lebih sedia dalam menghadapi banjir kilat dengan lebih tepat, proaktif dan cost efektif. Itu saja terima kasih. Itu saja daripada kami. Tim saya dan tim kami sedia menerima soalan. Okay. Soal jawab kan? Stres. Tanya, terima kasih adik-adik semua dan guru kerana telah telah membentangkan satu inovasi yang amat bagus. Jadi saya duluan lah, ada soalan saja. Yang pertama, tadi ada saya macam terdengar, mungkin saya terlimpas lah macam mana IDM ini dapat turun memantau kualiti air. Itu saya terdengar tadi. Next punya. Yeah. Oh, okey. Dan yang kedua ada juga digunakan diuji pakai di kawasan komuniti. Sudah dibuatlah. Sudah. Jadi berapa lama barang ini alat ini dihantar di kawasan Kampung Tanaki kan tu yang kamu Kampung Tanaki. ya, berapa lama tempoh dia? Ya, boleh ceritakan
bagaimana uji kaji dilaksanakan? Uji kaji ini dilaksanakan sebenarnya di rumah Datuk Syed juga, sebab rumah Datuk Syed itu yang paling banyak asal hujan lebat dia punya duluan banjir. So kami coba menggunakan IDM ini dalam 1 minggu kita ada hujan juga, dapat walaupun tidak banjir tapi dia dapat mengesan kelajuan air itu menaik. Jadi orang boleh sedia mengangkat orang punya barang ke atas tingkat atas, biarpun tidak banjir lah, tapi dulu ada amaran awal. Oh, oke. Jadi soalan satu, berapa kos untuk pembinaan ini? Kos pembinaan ini di bawah boleh dikira antara 75 ringgit hingga 100 Untuk semua. untuk semua. Ya, Nina. Ya. Nina, Ini dia ini adalah Prototype sudah. prototipe pertama, versi pertama. Ini prototipe kedua yang lebih cost efektif, yang lebih efisien. maksudnya yang dia punya kotak tu lah. Ya, lebih kecil. 70 hingga 100. Dia ikut semua dia punya komponen sama platform dia punya wire. Power supply masuk ke ada bateri atau apa tuh sekarang? Sekarang memang gunakan baterai, tapi kalau nanti sudah di deploy di semua tempat, pengguna boleh menyambungkan orang punya current pergi tempat IDM supaya dia boleh berurusan untuk mengawasi air. Hah? Boleh pakai solar. Ada itu tadi untuk pakai solar. Sekarang ada bateri. Ya, sekarang gunakan baterai sebab ya berbaterai kan. Jadi kecil ya. Power bank. Power bank. Sekejap tu. Masa kamu buat yang di kampung tuh kan? Dia punya power masa tuh macam mana untuk yang testing? Power bank ya. Power bank saja Ya. lah. Jadi Berapa memang lama? Iya lama tuh kan. Atau masa hujan orang kamu pergi buat testing? Ya, masa hujan terus kami buat testing. Oh. Jadi mungkin dekat 1 hari dia. Jadi lepas hujan lebat kami terus pasang ini sensor supaya memastikan kalau betul-betul akan ada banjir. Itu air sudah naik di longkang, mau penuh sudah, tapi sudah IDM bagi amanan awal. So dapat saya punya data, saya punya cousin saya angkat barang semua pergi atas sedia, sebab ramalan ada banjir sudah dari IDM. Tapi syukurlah, tidak juga ada banjir. Oke, bila sudah kamu ada detect lah, ini alat kamu biarkan di tempat tu ataupun kamu akan ambil itu alat? Kalau ikutnya ada di platform, jadi boleh dibiarkan di tempat. Tapi mana lah tahu tu banjir limpas tu platform? Itu kalau limpas ke platform boleh dibawa juga, tapi ikut dari ke pengguna. Kalau dia mau kasih selamat, sebab ada barang lebih penting kan untuk diselamatkan. Yang penting sudah ada amaran awal lah kan? Ya, penting ada sedang barang. Di mana lokasi yang paling sesuai diletakkan alat ini? Paling sesuai diletakkan di parit kampung ataupun parit yang konkret yang besar. Boleh juga digunakan di sungai kecil, tapi memerlukan platform yang khas untuk pasang di sana. Sebab sungai dia punya tebing itu tanah, so tidak rata. Jadi mau guna platform yang khas supaya dia boleh support IDM. Sama IDM ini dia perlu berteduh kan? Ya, dia perlu. Dia tidak boleh open begitu kan? Jadi perlu ada dia punya shed juga lah. Ya, nanti mau ada shed juga ya. Ya, boleh. Jadi macam begini kan? Perlu ada lagi di atas jalan untuk Ya. melindungi. Boleh buat rumah dia lagi. Nah, Kita bukan rumah. plan Itu mau kos lah gitu nanti. Kamu tambah lagi sedikit kosan nanti untuk buat rumah. Itu. Jam 50. Iya, cuma Nah, sensornya pun boleh ditambah baiknya lagi untuk sense yang toxic yang gas. Jadi kalau dia boleh di tempat yang padat kan banyak toxic gas. Jadi kalau sudah biarpun dia boleh detect lah toxic, jadi boleh
orang boleh pergi tengok kalau apa yang menyebabkan toksik itu berlaku. In the future lah kan, Wan yang In the future. Mungkin saya saya alkohol pun boleh lah, panggil alkohol ya. Nah, kamu dari tim Ecowalis, kami tim perancangan training. Ya, basically bila kita design something, kita mau paham ada isu apa yang kita mau settle. Suatu isu kita mesti susun trend. Yang ini it's a good idea kamu buat, tapi kadang-kadang macam sorry ya, di mana yang kamu betul-betul mau settle itu isu lah mau tengok. Bila kita tinggal kelompok besar masih sudah putus di sungai, kau punya desain mesti yang boleh kita untuk itulah. So kalau kita bilang untuk di dalam saja, so kita punya desain untuk di dalam lah. Dan kalau kita pergi di kawasan rumah, mau jalan. Bukan apa, bila kita tengok kelompok besar, kadang-kadang kita susah mau kasih almost perfect tadi kita punya desain. I think jadi nampak kamu punya komponen, so apa yang bikin processingnya, bahasa sensor satu saya kita gunakan. Ya, dia punya untuk air, ya. Dan dia detect. Kamu boleh itu sensor boleh detect flow rate. Ya, boleh detek kelajuan kenaikan air. So kau punya AI boleh tolong calculate untuk berapa banyak isi padu. Ya. Nah, di salah satu data yang bagus yang ini. So, kamu buat prediction nanti bisa kelajuan, kamu mau tahu dengan flow rate dia isi padu. So, saya kurang pasti apa AI yang kamu guna untuk but AI integration is good lah. Ya, kalau kamu mungkin explore itu tengok macam mana AI boleh contribute more on your project. Something. Bila kita design something kan sebelum tengok tempat kamu di mana lah. Kalau ini saya taruh di sungai dia masalah sudah lah. Because kalau ada kayu yang bergerak katakan terus bisa. So kalau punya desain kalau yang mau kasih perfect mengikut area lah. Setiap kali besar pun sama juga. Kalau orang kita ini kan dia buang sampah, kalau kita punya sensor yang boleh stakan, so itu pun mungkin sampai kalau penuh perbaikan, itu kalau tengok, itu so kalau punya desain dan pikiran juga. Yang flowing, ini banjir punya ini bukan cicak nih, kalau dia punya air berjalan bahaya. So, kalau di rumah punya oke, masa kita tahu apa yang berjalan di parit kita. Nah, macam dari segi kalau kita tengok alert lah kan, disebut kamu internet sama Telegram, jadi bagus. Tapi dia masih lagi mau monitor lah Telegram. Mungkin kamu nanti lagi camping sampai dia beli dalam bentuk SMS contoh lah, SMS ke something yang without monitor, ada something yang kasih kan lah. Ya, tapi selalu SMS service mau bayar bah. Jadi try to find ada way punya lah, for improvement. The idea is good lah, tengok bagus. Apa yang processing kamu guna? Yes, itu. Oh, itu dia punya. Ya. Oke, dia punya controllers kan? Yes. Betul. So untuk tujuan kamu dari set atau kamu internet ya IoT kamu integrate sama apa? Kalau untuk IoT dengan of things bah, macam mana? Sekarang kamu direct link sama atau komputer dah? Boleh. Wifi. Dari internet dia pakai apa? Internet dia pakai yang boleh connect dengan internet korang nih kan? Boleh apa? Sekarang saya boleh kan dia pakai SIM card ke apa wifi? Ya sekarang mesti mau ada direct internet. Ya, wifi. Mesti mau ada wifi. Istilah wifi. Yang connect wifi lah kan? Ya. Oh, oke. Jadi normally desain kamu more to house punya lah, di mana yang ada full time